Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Inniu tá muid ag caint faoi an measúnú deireadh na bliana, ok? An scrúdú an tsamhraidh, ach i mbliana ní bheidh scrúdú mar ghnáthscrúdú a bheadh againn gach uile bliain eile. I mbliana beidh muid ag déanamh measúnú leanúnach. So beidh cúpla tascanna le déanamh agus beidh mé ag bronnadh grád ar sin. So cad iad na tasks? Tá sé tascanna ann. So tasc 1, animal à vendre, peata ar dhíol. Tasc 2, maison à vendre, teach ar dhíol. So beidh sibh ag déanamh kind of advertisements i gcomhair peata agus teach, ok? Ag baint úsáid as an stór focal atá muid ag déanamh sna ranganna. Tasc 3, profil d'une star française, beidh sibh ag déanamh cur, ní cur i láthair but profile of a French star. So beidh sibh ag déanamh píosa taighde ar sin agus. obair air sin. Agus ansin tasc 4, lettre informelle A, tasc 5, lettre informelle B. So we've got two, dhá litir anseo and sin an formhór de na marcanna i gcomhair an scríbhneoireacht. So beidh muid ag cur béim ar cruinneas na Fraincíse ansin. Agus ansin an ceann deireanach, cur i láthair, exposé is cur i láthair, tout sur moi. Gach rud faoi fúm féin. So beidh sibh ag caint faoi fút féin, faoi do theaghlach mar shampla, faoi do theach agus faoi do scoil ansin. So beidh sibh ag déanamh físeán ar sin, nó ní cóir, nílim ag rá go gcaithfidh sibhse a bheith sna físeáin but beidh sibh ag déanamh kind of rud atáim ag déanamh anois, ag déanamh PowerPoint nó rud éigin agus ag caint thar é sin. But an rud is tábhachtaí ná go bhfuil fhios agaibh go bhfuil sé sin rud éigin cainte. Beidh sibh ag labhairt i bhFraincis i gcomhair an tasc 6. Ok, so sin na tascanna. Ansin na marcanna a ghabhann leo. So tá sin soiléir ansin, tá súil agam. Agus an marc iomlán is as 100 ansin. Agus fíorthábhachtaí lads anseo, fíorthábhachtach. Na spriocdhátaí. Caithfidh sibh cloí leis na spriocdhátaí. Má tá cúis éigin nach bhfuil sibh in ann cloí leis an spriocdháta sin, táim ag tnúth le nóta ó do thuismitheoir roimh an am sin. Ok, so seol ríomhphost chugam le nóta sínithe ó do thuismitheoir agus dáta air chomh maith. So sin é sin, na tascanna, marcanna agus na spriocdhátaí. Just na treoracha ansin, an-tábhachtach chomh maith chun féachaint air. Cuir an obair suas ar an leathanach ceart, beidh muid ag féachaint air sin i gceann nóiméad, i do phunann teanga ar OneNote, i do fhillteán féin. Léigh an critéar ratha, the success criteria, ie how do you do well in this task, ok, roimh ré agus ná déan dearmad orthu agus tú ag déanamh an tasc. An-tábhachtach arís, bí ag smaoineamh faoi cad atá an scrúdaitheoir ag féachaint amach i gcomhair. So, bí cinnte go léann tú an critéar ratha agus go bhfuil tú ag tabhairt aird air sin agus tú á dhéanamh. Right, uimhir 3, déan léamh profaí air, proofread. An-tábhachtach chomh maith. Agus ceartaigh na botúin sula gcuireann tú é isteach. Má tá tú críochnaithe tá muid cinnte go bhfuil ceart botúin déanta. Fiú mise agus bhur múinteoirí, nuair atá muid ag scríobh rudaí, bíonn botúin ann. Sin an fáth go bhfuil go gcaithfidh gach duine dul siar a dhéanamh ar cad a bhí scríofa acu chun na botúin sin a cheartú. Agus uimhir 4, foghraíocht, ok? Fuaim. Féach suas aon fuaimniú nach bhfuil tú cinnte faoi le Forvo dot com. So, any sound or any pronunciation that you're not sure of, Forvo dot com there, beidh tú in ann é a fháil. Ok? Ok, anois. So tá muid ag féachaint ar cá cuireann muid an obair, where do you put the work? Again, rud tábhachtach. So féach anseo, tá muid ar OneNote, sin bhur n-ainmneacha, agus ansin, scrúdú an tsamhraidh, cliceáil ansin. Feiceann tú treoracha, tasc 1 agus a leithéid. Téigh isteach go dtí tasc 1, sin an tasc, ok? An eolas ag teastáil. Cá cuireann tú tasc 1? Just téigh díreach síos é sin agus cuir é anseo. Sin an áit atáim ag tnúth leis an tasc. So níl mé ag iarraidh ríomhphost a fháil, níl mé ag iarraidh aon rud trí Teams. Tá sé anseo. Cuir an obair. anseo, le bhur dtoil. Ok? Muna bhfuil sé ansin, ní beidh mé ag dul ina dhiaidh. So, tá an treoir an-simplí now anois. Má tá ceist agat faoi, tar i dteangmháil liom. But tá súil agam go raibh sé sin soiléir. So tá sé ar OneNote i do fillteán féin agus scrúdú an tsamhraidh ar an leathanach ceart. Cuir tasc 1 díreach faoi tasc 1, tasc 2 díreach faoi na treoracha i gcomhair tasc 2 agus mar sin de. Ok, sin é lads. So an obair ó inniu was just tasc 1 a dhéanamh. Amárach beidh muid ag leanúint ar aghaidh leis na ranganna, na gnáthranganna. Táim ag leanúint ar aghaidh leo go dtí go bhfuil muid críochnaithe i gceart le caibidil 6. So beidh mé ag laghdú an méid oibre atá le déanamh sna ranganna as seo amach agus beidh sibhse ag leanúint ar aghaidh leis an obair don tascanna as seo amach chomh maith. Ok? So, cloígh leis na spriocdhátaí agus aon cheist eile lads tar i dteangmháil liom trí ríomhphost. Seachas é sin, go raibh míle maith agaibh agus feicfidh mé sibh amárach. Slán.